Duma ukhona ngile minyanya khawusiboleka indlebe uyakuzinama uthi uyiqhele lento yoba sikufikele ulele njalo ukwenza mzukulwane ezizinsuku zokugqibela lifikile ixesha lokuba nime ngokwenu nizilwele namhlanje ndiyatsho akukho nto niza kuyifumana nisalele ukuba ke kweli xesha leni ikhoyo ubuthongo umuntu makazikhethele sathi siyakuvuka ngani suke savuka umhlaba sesingawazi inoba sithi mzukulu sihuqe inyawo ukuvuka ngoba naku sivuka seningasazi ngoku sizapha kuendleleni sihlangabezene nedama legazi besithi mhlawumbe unobangela munye ukuba ngozako ababulala nayo hayi mzukulu hayi besingayazi kwathini lento ningakuyiki ukuphala segazi zintoni ezinixube ngazo amagazi sithe omnye wenu simkhangela safika emzimbeni wakhe kubaleka amanzi amdaka exutywe negazi kuningaba amanzi ajiya kunegazi ityana iziqhamo nemifino mzukulu lenza umsindo nolakhe igazi niza kuba ngamathongo amahle kanjani ningcolelene nisaphila tshintshani ukwenza abantwana bamezi zinsuku zokugqibela zonke izinto zitshintshile kweli xesha lenu ebusuku ikati ziyathetha izinja ziyalala izikhova ziyalumkisa ziyakhala amagqwirha ayadakasa impuku nekati ziyevana indali yaphasalaka ulele nje phandle kukho umuntu ofayo uza kuvuka kusasa uzethuse nivumelani izolo linikhuthuze ikusasa kwakwenza namhlanje ukuchaza ikusasa lakho mzukulwana thina sasihlonela indalo mandikubuze nizenzeni izilwanyana sisaphila thina nazo sasinobudlelwane ngoku ndibona nizivinkele zodwa nizinqenga amagazi yazi mzukulwa into yayisikhulisa yayingeyokubeka ithemba emthini kukwazi imfihlelo zendalo nokulungelanisa phakathi kwenyama nomoya ukwazi ukuba zikho izinto ezidinga inyama ngokunjalo nezidinga umoya amandla womoya usoze wazi ungazinzanga enyameni shukumani yokuzifuna mzukulu lingeka kuncanca kunina nizalelwe enhluphekweni anidalela ngokuphila khona phumani kuyo ningasuke kuni nizalwa sithi bantwana bami siyayazi bukhona ubuthixo kuni akukho ndiza kuphinda itshintshe emzukulwana nangoku ingatshintshwanga nini yazi bangomso kwinzala yenu yintoni niza kuyikhomba nithi yenziwe nini nikhayela ukulahla ethandweni ibe yanikhala impilo ngokuthi siza kuvuka kwisizukulwana sasingazikhikhi ngalokubaleka umlo sazi imqalakayo ukuba kukhuselwa ingomso ayizolo ukuvela kwelanga ukuphefumla kukwamkela ithuba lonwabele usebenzele ukuba ngcono kunayizolo tshintshani ukwenza abantwana bam ezi zinsuku zokugqibela imizimba yenu iphuphumala izifo nambathwe ngamathunzi obumnyama nokufa ibingathi siva intsomi xa sifikelwa ngabantu abathi iphango imbangela yabo yokufa amasimi nawathengisa amanyale linca iphango latsho lafumana iqhinga lokudala ukufa ile mpambano kaUthixo undidale ndinja khonto ndinoyenza andazi noba niqapheli na ukuba uThixo nini ngoba ekugqibeleni nini abaza kwenza shukumani niyokuzifuna mzukulu lingeka kuncanca kunina nizalelwe enhluphekweni nidalelwanga yona sukani kuyo ningaphulukani nobunina iAfrika iyemka nina nihoya ukwakha indonga zeJericho ninqula izinyanya zenhlanga ngokungathi asikho ungakhwazi utshelela ilizwi iceduma ukukho umyuda uza kuva nincede uphike noba ndikho nigqibele nisithi niqhawula amatyathanga kanti niqhawuka nobunina namhlanje ninemfumba yabantwana hayi kwaphiswa ngayo ngonina indalo idikiwe nini iyo lento inirhaxa ngonobhumbi wamanzi njengokuba nizibona ukuhlakanipha abantwana bam nizofanisazi bambalwa abanentsebenzo ubutyebi busetshabeni kanti nabaxwela njani abantu abanezandla ezizelegazi nithi inkunzi sematholeni awaphi mzukulu ndikhombe awaphi amathole ngoba ndidlule ubuhlanti bukhala ibhungane ewe nangoku bambalwa abanentsebenzo ubutyebi busetshabeni kanti nabaxwela njani abantu abanezandla ezizele igazi nathi inkunzi sematholeni awaphi mzukulu amathole ngoba ndidlule ubuhlanti bukhala ibhungane sobe
ngiyakhiqiza ngoba uyangiphilisa ndini leminyanya. Lesobe ndaziwa ngomnyama nangoku ndiyayibona iminyama ngolusiba mnandi yanyanga ndilulu nyanga ndibhalela ubunyanga ndibhaleli kucenga tshintshani ukwenza abantwana bam ezi zintsuku zokugqibela iliso lam lomoya liphanyakile ngokubona okusemfihlakalweni uyabona nam ndanele ngokuninqulele emfihlakalweni yini iminyanya le inicengile nizizithunguthungu nje ezingenamkhondo bacula wembo engetheni inxaninani phume ekuthethini tshintshani ukwenza abantwana bam ezi zintsuku zokugqibela kutheni nje amagqwirha sele egqibela kutheni nina ninje emathongweni kunzima nokusimamela kukangaphi sinilamlela kule ndlela sinikhawulela kweseni isikhalo thina sisabela uyabona ke namhla wena uza kumamela ayilo thongo eli kwesabaqiqileyo isikhalo siyasabela nceda fumbathi ingqiqo uye kuyihlwayela bathwaxe ngezihobe nyana baza kumamela tshintshani ukwenza abantwana bam nokusemfihlakalweni kuza kunikhanyela thina asoze sanikhanyela kodwa le mithandazo yona asinakuyimamela engetheni nyana sanigqilela wayendawo lemiqondiso nyalo kusabela njani ke thina apha kuni sisabele eyona njongo kukuba sinilahleke thetha msinya lo mbono ungekade ukubaleke tshintshani msinya ningekade nixakeke egwadana nina banipheke sondelane emzini omkhulu nyana ke sithethe kunani ubakhe nina nisicenge bantwana bam nina nizilahlile izithethe zizwezi ke ezimpundulo zabo mazinileqe ezizilwane kumhla zingasoze ziniyeke zeningathi indalo akhange ithethe xebe akhange sithethe nathi sibona uba siniyeke tshintshani ukwenza abantwana bam ingqumbo yendalo mayinikhumbuze nto ukugquma kwale milambo makuvuselele nto nina nidwanguza nje imimoya yenu ayiqulethe nto khangela apha ke mzukulu thabatholisiba kulo mgibe ubahlangule ubaxelela uba thina siphendule siyazi baya kukutyhola ngokudwanguza ngenxa yenu kwale yethu imimoya iyadwanguza kunani ubakhe nisikhumbule kweli dabi sinihlangule tshintshani ukwenza abantwana bam ezi zintsuku zokugqibela khumbula kwesi sokugqibela ububhuqwa zimbaka kunzima nokunimamela ubudinwe nomoya amagqwirha la ekuhlasela njenjalo ukulamlela xa kunamhla inqaba thina ukusimamela kutshintsheni ukwenza abantwana bam akumagqirha la siwathumeleyo yiyo loo nto sizivatha ngokunokwethu ezincawe bantwana bam lo mhlaba uneyisile nisasula xa kususelephi ezentshaba izitya kutheni nichithana nje utheni lo mhlaba unje noko ubuwonakele kodwa sizange siwushiyo nje ncedani zilungiseni indlela zenu bantwana bamsanele bobudenge siyanikhwebe ngetheni injongo kukunikhumbuza sasitheni mhla siwushiya lo mhlaba wawumephi tyhila amehlo la manyala uwakhangele ewe isizwe siza kuphela ezomlungu iintolo azinakuphela nidile mfaze kanti yephi